Ҫӗрпӳсем иртнӗ ҫулталӑкри кӑтартусене пӗтӗмлетсе тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Канашлӑва республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов, цифра аталанӑвӗн министрӗ Кристина Майнина, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ ача сачӗсем тумалла, шкулсенче хушма вырӑнсем йӗркелемелле. Ҫакӑн пек тӗллев лартаҫҫӗ Ҫӗрпӳсем ҫывӑх ҫулсенче. Районта 300 ытла ача садик черетӗнче тӑрать. Халӗ районта шкул ҫулне ҫитменнисем валли хӑтлӑ ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Анчах ҫакӑ ҫивӗч ыйтӑва татса параймӗ. Ҫавӑнпа тата тепӗр учреждени хута ямалла. Унсӑр пуҫне шкулсенче те лару-тӑру кӑткӑс. Ҫӗрпӳре вӗренекенсен 2 сменӑпа пӗлӳ илме тивет. Нумаях пулмасть эпир пӗрремӗш вӑтам шкула хута ятӑмӑр ӗнтӗ. Ну, пин ача валли. Унсӑр пуҫне халь иккӗмӗш вӑтам шкулта, хулара иккӗмӗш вӑтам шкулта пристрой тетпӗр ӗнтӗ, тепӗр ҫӗнӗ ҫурт туса лартмалла. Вара ун хыҫҫӑн те тепӗр 500 ача вӗрентме пулать. Ҫак ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн калас килет ӗнтӗ, пирӗн Ҫӗрпӳ хулинче иккӗмӗш сменӑна пирӗн ачасем ҫӳремеҫҫӗ пуль тесе. Унсӑр пуҫне ҫак шкулсем пирки калас пулсан те Чурачӑк салинче тепӗр 350 ача валли ҫӗнӗ шкул тумалла. Мӗншӗн тесен вӑл хӑй вӑхӑтӗнче район центрӗ пулнӑ. Унта пурӑнакансем 4000 ытла, ҫывӑхри ялсемпе пӗрле шутласан ӗнтӗ, вӗсене валли шкул кирлӗ. Хальччен та шкулӗ пулнӑ, паянхи кун вӑл кивӗ, ҫавӑнпа та ӑна ҫӗнетмелле. Тепӗр ҫивӗч ыйтӑва 7 ҫул каялла ҫӗкленӗ, анчах халӗ те татса паман. Вӑл шыв тасатмалли сооруженипе ҫыхӑннӑ. Объекта ӗҫлеттерсе яма хушма хатӗрсем вырнаҫтармалла. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Беккер сӑмахӗпе кӑҫал проект хатӗрлеме республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май ҫитӗнӳсем пирки те сӑмах пычӗ. Районӑн мӑнаҫланмалли чӑннипех те нумай. Хыснан тупӑш пайӗ 1 миллиард ытларах пурнӑҫланнӑ. Ӳсӗмсене тӗрлӗ тытӑмра палӑртаҫҫӗ Ҫӗрпӳсем. Уйрӑмах промышленноҫре тата ял хуҫалӑхӗнче витӗмлӗ улшӑнусем пулнӑ. Район 2020 ҫулта лайӑх ӗҫлерӗ. Республикӑри ытти районсем хушшинче каласан вӑл яланах малтисен шутӗнче. Ӗнер анчах эпир ял хуҫалӑх министерстви коллеги ирттерчӗ, унта пултӑмӑр ӗнтӗ. Чылай кӑтартусемпе район малтисем шутӗнче. Индекс физического объема тетпӗр ӗнтӗ. Унта вӑл пӗрремӗш ҫав кӑтартупа малтисен шутӗнче. Унсӑр пуҫне аш-какай туса илессипе малтисен шутӗнче, тӗш тырӑ туса илессипе малтисен шутӗнче. Калас пулать, ҫак ӗҫсене районти пурӑнакан халӑхсем, районта ӗҫлекен ертӳҫӗсем пӗрле тӑрӑшнипе тунӑ ӗнтӗ. Сӑмах май, иртнӗ ҫул районӑн агропромышленноҫ комплексне патшалӑх 96 ытла миллион тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсенче 70 000 тонна тыр-пул пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫӗ гектартан 34 центнерпа танлашнӑ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе канашлура республика, район аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисене хисеп грамотисемпе тата медальсемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех 7 ҫамрӑк ҫемьене социаллӑ тӳлев илмелли свидетельствӑсем пачӗҫ. Укҫа-тенкӗпе мӑшӑрсем пурӑнмалли кӗтес туянма, ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме пултарӗҫ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал районти 14 ҫемьене пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма пулӑшма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева.